Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Икӗ уйӑх хушшинче Канаш районӗпе пурӗ 37 преступлени шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫул преступленисен шучӗ 36 пулнӑ. Преступность шайӗ иккӗ тулли те сакӑр вуннӑмӗш процент ӳснӗ. Ҫав шутра уйрӑмах йывӑр преступленисен шучӗ 100% ӳснӗ, пӗрререн икӗ преступлени таран. Январь-февраль уйӑхӗсенче ҫынна вӗлернипе ҫыхӑннӑ преступленисене пурӗ икӗ преступлени шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫул кун пек преступленисем пӗрре пулнӑ. Йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене ҫынсем нумай чухне ӳсӗрле тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӳсӗрле тӑвакан преступленисен шутне чакарас енӗпе Канаш районӗнче тӗрлӗ профилактика мероприятийӗсем иртеҫҫӗ. Паянхи куна илсен Уголовнӑй кодексӑн 238-мӗш статйипе хӑйсен хуҫалӑхӗсенчен эрех сутнӑшӑн пилӗк ҫын ҫине уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗлтӗрхи ҫул кун пек тӗслӗхсем пӗрре ҫеҫ пулнӑ. Икӗ уйӑх хушшинче ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗ 71 тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент чакрӗ, 28 преступленирен сакӑр преступлени таран. Ҫавӑн пекех ҫемьере тата йӑла-йӗркере пулакан преступленисем те паянхи куна илсен 88 тулли те тӑхӑр вуннӑмӗш процент чакнӑ. Тепӗр майлӑ каласан ӗнтӗ тӑхӑр преступленирен пӗр преступлени таран. Анчах та ҫемьере ҫывӑх ҫынсем хушшинче пулакан хирӗҫӳсем нумай чухне алла ҫӗҫӗ тытнипе, пӗр-пӗрне йывӑр амантнипе вӗҫленеҫҫӗ. Ҫавӑн пек преступленисен йышне чакарас шутпа Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен министерстви йышӑннипе мартӑн ҫиччӗмӗшӗнчен вун ҫиччӗмӗш числиччен Чӑваш Республикипе ҫав шутра ӗнтӗ Канаш районӗнче те оперативлӑ профилактика мероприятийӗ Кил-ҫурт йӑла-йӗрке ятпа иртет. Ҫак тапхӑрта полици сотрудникӗсем ҫемьере хирӗҫнӗшӗн профилактика учетӗнче тӑракансене, йӗркесӗр ҫемьесене, маларах судпа айӑпланнӑ ҫынсене тӗрӗслеҫҫӗ, вӗсемпе тӗрлӗ профилактика мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ. Ку ӗҫе вӗсем вырӑнти ял поселенийӗсемпе тата Канаш район администрацийӗпе тӑчӑ ҫыхӑнса туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паянхи куна илсен пире мошенниксемпе ҫыхӑннӑ преступленисем хумхантараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен халӑх хушшинче ултавҫӑсен аллисене лекекенсен шучӗ ӳссех пырать. Мӗнле майпа ӗҫлеҫҫӗ-ха ултавҫӑсем? Нумай чухне ҫакӑн пек преступленисем банк карттисемпе ҫыхӑннӑ. Ултавҫӑсем банк картти хуҫи патне шӑнкӑравлаҫҫӗ, тӗрлӗ майпа карта реквизичӗсене ыйтса пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене банк сотрудникӗ тесе пӗлтереҫҫӗ. Анчах та сирӗн ҫакна асра тытмалла, банк сотрудникӗсем нихӑҫан та ҫынсем патне шӑнкӑравласа банк картти реквизичӗсене ыйтмаҫҫӗ. Кун пек ыйтупа сирӗн патне банкран никам та шӑнкӑравлама пултараймасть. Ҫавӑн пекех йӳнӗ хакпа япала сутма шантаракансемпе те асӑрхануллӑ пулмалла. Ултавҫӑсем сайт урлӑ тӗрлӗ кирлӗ япаласене йӳнӗ хакпа сутма шантарса пӗлтерӳсем параҫҫӗ. Ҫак япаласене илес текенсем тупӑнсан вара вӗсене банк картти реквизичӗсене хӑйсенне кӑтартма ыйтаҫҫӗ, маларах укҫа куҫарса пама хушаҫҫӗ. Эсир вара вӗсене шанса укҫа куҫарса панӑ хыҫҫӑн пӗлтерӗвӗ те сайтран ҫухалать, паллах, сирӗн патне никам та нимӗнле япала та ярса памасть. Ҫавӑнпа та япалине алла илмесӗр нихӑҫан та никама та нимӗнле укҫа та куҫарса пама юрамасть. Юлашки вӑхӑтра вара ултавҫӑсем сайт ҫине япала сутма пӗлтерӳ панӑ ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем те пулчӗҫ. Сӑмахран, эсир автомашина сутатпӑр тесе сайта пӗлтерӳ паратӑр. Сирӗн патне ултавҫӑсем шӑнкӑравласа хӑвӑрӑн банк картти номерне ыйтаҫҫӗ, сирӗн патне укҫа куҫарса пама шантараҫҫӗ. Анчах та вӗсем сирӗн банк картти ҫине укҫа куҫарса памаҫҫӗ. Унта пур укҫана хӑйсен аллине ярса илеҫҫӗ. Манӑн вара паянхи тӗлпулупа усӑ курса сире тимлӗрех пулма ыйтас килет. Ултавҫӑсен аллине лекмелле ан пултӑрччӗ сирӗн. Ҫакӑнпа пирӗн тӗлпулу вӗҫленчӗ, тепре тӗл пуличчен. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд. Следственная оперативная группа в полном составе на выезд.